M'a tuma nota ku sindikatonan a kuminsá yama akshon, manifestashon un biaha mas kontra e rekorte salarial. I mi kier sigurá tur sindikato i tur empleadonan ku nos ta trahando ku hopi energia, ku hopi determinashon pa nos por solushoná esaki. Manera nos a indiká kaba, gobièrnu a pone den presupuesto di aña 2022 e fondonan disponibel pa nos por stòp e rekorte di tur luna di 5% entrante yüli di e aña aki i pa otro aña 2023 pa stòp e 12.6% kompletamente. Kiko nos ke logra ku esaki? Nos ke logra ku esaki ku na yüli tur empleado públiko i semipúbliko ta haña nan salario kompleto i resto di aña nan ta haña salario kompleto i otro aña na adelante tambe, naturalmente, i e vakantieuitkering i e premienan ku tabata tin rekorte riba nan. Esei nos a inkluí den nos presupuesto di 2022 i esun di 2023. Pues mi ke sigurá boso ku nos ta trahando inkansablemente pa logra esaki. Nos a negoshá ku Hulanda, nos ta na mesa ku Hulanda, pasobra esei ta e úniko kos ku nos falta, e aprobashon di Hulanda i kondishonnan ku nan lo pone. I den negosiashon nos a bisa asta si nos komo polítikonan si mester sigui kòrta pa empleadonan por stòp di kòrta, nos ta proponé esei. Ke men, si e rekorte, pasobra tur parlamentario, tur minister ta kòrta 25% di nan salario. Laga 25 serka polítikonan, pero basta stòp e rekorte di 5% òf 2.6% di empleadonan. Nos ta trahando riba esaki, otro siman sekretario di Estado Van Huffelen ta na Aruba i esaki ta un punto di agenda i ohalá ku nos por aklará esaki pronto. E negosiashon ta bayendo bon, bo ta mira ku tin un sierto apertura di banda di Hulanda, pues mi tin tur fe i konfiansa ku nos lo sali afó. Mi ta pidi, mankarga un poko mas di pasenshi, pero nos ta kasi keda kla ku esaki tambe.